Krama ring wewidangan KRB Gunung Agung ngangkenin las caya ring kawentenan sakadi mangkin, napi malih masa siaga darurat penanganan pengungsi Gunung Agung kalanturang malih kantos tanggal 26 Oktober. Krama ngaptiang samian prasida mawali sakadi jati mula, mawali jenek ring jero soang-soang. Pemerintah Provinsi Bali nglanturang malih masa siaga darurat penanganan pengungsian Gunung Agung kantos tanggal 26 Oktober warsa 2017. Salami Pusat Vulkanologi dan Mitigasi Bencana Geologi, PVMBG, Kementerian SDM kantun nguningayang status awas wewidangan sane ngranjing KRB patut luput saking kawentenan krama. Ngarepin parindikan punika, krama ring pengungsian ngangken sampun las carya ngarepin kawentenan sakadi mangkin. Pengungsi akeh maosang sampun waneh jenek ring pengungsian saha mapangapti mawali ring jero soang-soang. Status awas dari Gunung Agung niki kan diperpanjang oleh pemerintah. Bapak, sapunapi perasaannya, Pak? Ataupun tanggapannya? Ya, biasa. Ya? Biasa. Biasa. Pak, niki kan Bapak otomatis secara tidak langsung kan diperpanjang nanti berada di pengungsian. Ada nggak keluhan ataupun ininya, Bapak? Nggak. Ya. Jadi Bapak tetap menunggu niki keputusan dari pemerintah begitu. Ya, pasrah ya tuh. Modelnya kita pun orang pun cara tanggal kuda, tanggal 16 masih dereng. Iya. Makin berarti ben 10 hari ker ngantiang. Ben pun. Mak ngantiang enten ben pun pasti dan pasti nih dek kan. Iya. Tawang pun. Capeknya di sini lama. Pikiran saya pecah sekali. Iya. Nggak bisa ngapa-ngapain. Dulu kan saya jadi dagang. Betul. Perusahaan saya bangkrut. Dari gunung semua langganan saya tuh. Iya, Bu. Ibu dari mana, Bu? Dari Legundi. Legundi. Bandem. Bandem. Dagangnya dari Pengadangan, dari Untalan, dari Galih. Pembelinya saya aja. Saking seselah ring selantang margi Karangasem Buleleng, pamekas ring wewidangan Abang, Tulamben, miwah Kubu, lalu lintas nenten banget ramia. Makudang-kudang pedagang wiadin usaha pariwisata ring wewidangan Tulamben taler akeh sampun tutup. Ring sisi kaler gunung taler kantun prasida kapanggihin andus sane medal saking pucak gunung. Ari Wiratmaja, Bali TV.